Voilà, grazie, grazie. Cominciamo partendo da lontano, dal cuore della cultura occitano-provenzale del Medioevo, dai versi di un trovatore che si chiamava Raimbaut de Vaqueiras. Già il nome stesso la dice lunga, no, scherzo. Da questo grande trovatore abbiamo estrapolato alcuni versi di quello che nella cultura popolare si chiamano i contrasti. In questo caso il contrasto tra un signore della Provenza del 1100 e una donna ligure o molto probabilmente piemontese. E qui c'è anche un confronto linguistico, perché lui parla nell'occitano provenzale del tempo e lei parla nel volgare, non parla volgare come state già pensando, ma parla nel volgare dell'ora. Il contrasto quindi è anche interessante sotto questo profilo. Il titolo è Provenzal malaurao, praticamente lui che si innamora di lei e lei che gli risponde dicendogli: "È inutile che vi affanniate a cercare il mio amore, perché se vi impegnate in questo senso, quest'inverno morirete di freddo. Tanto sono miscredenti i provenzali." E lui ribatte dicendo: "Donna, un insolito affanno e pena m'avete messo addosso, ma ancora vi pregherò che vogliate che io vi provi come i provenzali san fare l'amore." Anche un po' presuntuosetti, questi qui. E qui arriviamo al finale molto carino, dove lei gli risponde in modo definitivo, dice: "Ma caro mio, meglio sarebbe se per San Martino voi ve ne andaste dal signor Oppizzino, letteralmente, che forse vi donerà un bel ronzino, che siete un giullare." Provo a recitarla, probabilmente dirò un sacco di tavanate, ma d'altra parte sono citadino. Dòmno, ch'an vos ei priado, si us platz, ch'amarme vojatz, ch'eu soi vòstr indemoniatz, se an vos cors an vos fermatz. E la donna risponde: Giuiar, voi no sei corteso, che me ciai dei ai de zo, che negòta no farò ance fossi voi apeso, provenzal malaurao. Si per amor ve che vei, oguano morrei de frei. Tròp a son de mala lei li provenzal. E il giullare risponde: Dòmno, estrem cossire m'avess mess, entes mai, mas enquer us preiarai che vojatz che vos ssai sicom provenzals o fan l'amor. E allora lei chiude dicendo: Giuiar, mei varà per San Martì se andrai a ser Opetì, che dar v'ha forse un ronsì, car sei giuiar.